Tsawg hmo tsev no ces mus toob pam dab rau tas. Sab nraud, cov tshaj ces nyob sab nraud, no tsis muaj no. Lub sij hawm ko ces kuv tseem tab tom txiav ntoo lawm ces kuv muab hloov tso hauv tsev ces txiav ntoo thiab tso mus kawm Cov npawg, nej kuj tsis cia li, nej kuj pom hais tias peb tsev xom tuaj tau txoj kev txom nyem, kev quaj kev nyiav, kev txhawj xeeb luj los tsis txawj tag. Nej kuj pab ib txoj tsiaj tuaj tua zoo rau kev neej nyob los no, ua tsaug na, tsaug nej. Nyob li nej tus txiaj ntsha txiaj ntsig nej tua tuaj lawm ces peb yuav nqa yuav ris rau ntawd. Hnub qab nram ntsis nqa tus tag kis, ho nej tsis muaj chaw txib chaw hu los tseg muaj, peb yuav tuaj pab nej thiab nej ib leeg na. Tsaug na, nej plaub tug na, mog ua tsaug na. Tau lawm lauj mog. Txoj kev sib hlub yus dab laug tiag tiag yeej tsis tsim nyog yuav ua li no tab sis cam pes nws mus lawm tiag ces sawv daws yuav tau npaj tej no kom kawg rau nws na. Yeej tsis tas hais dab tsi ntau na, hais no xwb os mog. Ua no yog kuv tham me ntsis lawm tab sis yeej ua no ua tsaug na mog. Ua li kuv hais, kuv tij ces ua tij ua lawm ces ntshe kuv txiaj ntsig ces ua li hais nej cov ua tij nej pab npaum li cas los luag yog pauj tsis tau tus txiaj ntsig lawm. Tiam sis tshuav peb ua kwv ua tij nyob yuav nco ntsoov rau ntawd, muaj dab tsi los ho txib ho hu, yam dab tsi peb ua tau los peb yuav ua, yam no yog kwv yog tij peb yuav sib pab na mog. Es nej coj tuaj lawm ces ua li cov hluas hais uas coj tuaj lawm ces kwv tij ob peb tug ces tej zaum peb nim no tuaj nyob li no ces nej ho npaj tau ib nyuag tsaug ntsuag li no tuaj nrog peb yuav hmo los li kuv hais, luag mus lawm ces luag yuav tsis nco nej tus txiaj tus ntsig, tiam sis cov kwv tij los ua li kuv hais ho hais rau ntsis thiab. Es cov hluas na, zoo li uas Nkaj thiab uas Ntsuab thiab Neej thiab uas nim no Paj Xob na, nej cov hluas li kuv hais uas yog nej dab laug ces hnub no luag ua txiv luag mus lawm los nej tuaj no peb nyob twb yog qhov zoo lawm, es nej ho npaj tau ib tsaug ntsuag li no tuaj zoo kawg. Tiam sis ua li hais luag mus lawm luag yuav pauj tsis tau. Peb sawv daws nyob los kuv hais, peb sib txib sib hu. Ces qhov no kuv hais ob peb lo rau cov kwv tij sawv daws, cov hluas nej sawv daws, ib qho no yog nim no phauj thiab yij laug tiag tiag, yog cov npawg tiag tiag, lawv npaj tau ib tsaug ntsuag li no tuaj rau peb cov ua kwv ua tij sawv daws noj es kom sawv daws nco nej cov uas kwv cov tij cov npawg phauj.